Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu ha no phaiyong no phai kaham. Tini yo ang nrao joto no khupor the thaisu sa ye khnari choungmo khe bo se. Chung joto sipai tongmo dei yo social media wo viral ong ye tongmo Haduklauma ni brouh, Bruhai para ni lugo proja rao le tini krung ye brao demand point no brao saimo point khe bo se. Haduklauma para wo pho para ktor khe tongmai naima ba panda wo brao sitting demonstration khelai ou. Himba tini krung ye Tripura government brao ni demand khemo no muha pho ka ye pho nai ya khou, muha pho answer ya khou ong ye tong ba panda wo. Tini krung ye abo Haduklauma para ni lugo proja rao le tini cháslai ya nuslai ya khe houhkhoimo bai toi kangmo bai khe lama block lai ye tong ou. Judi se tini yo pho muha pho report mai ya, muha pho answer Tripura government ching yo mai ya ong sing khe, brao sa ou, buskang wo le chung nang khe road block pho khe nai sei, nang khe hunger strike pho tongnai se hing ye brao sa ou. Are ba panda wo ang no joto no request khe ou, bo video no pai ya ha ni yaphang ching yo mchu dapsouh ri ye nai naima ba panda wo nrao nai tong di, ang taoh video phnuh nai. अभी जो हम लोग यहाँ पे बॉयकॉट किया है, central government, Tripura गवर्नमेंट मिलके एग्रीमेंट किया। उस समय पे त्रिपुरा गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट हम लोग को यहाँ पे 1000 रखने के लिए बोल के गया, फिर भी उन लोग, त्रिपुरा का गवर्नमेंट लोग हम लोग को 500 परिवार रख के और बाकी 500 नहीं देना चाहते, इसलिए हम लोग अभी कल से हम लोग शुरू किया, आज तक, आज से आगे भी जाएगा। और जब तक हादुक्लौ पे 1000 फैमिली नहीं रखेंगे, तब तक हम लोग ये गेट क्लोज नहीं करेंगे, ओपन नहीं करेंगे, क्लोज रहेंगे। आगे भी जो होना है फिर और आगे का फैसला फिर करेंगे। जब तक त्रिपुरा गवर्नमेंट, जो सेंट्रल गवर्नमेंट जो बात करके गया, वो एक्सेप्ट नहीं करेंगे, जो हम लोग डिमांड वो पूरा नहीं होंगे, तब तक हम लोग ये काम हम लोग नहीं छोड़ेंगे। वही है। Akhe Siaram para hing ye naima, Joymoni Gausaba wo ni bsing yo keha para tong ou. Abo para wo pho tini sorkari borkari nching yo mairung mai kha maimo se gothe thaih ya khe modified mairung no ri ye tong yag ou. Chung joto sipai ye nuhpai ye tong ou. Khunju bai pho chung khna ha, abo modified mairung se judi chá sing khe, broi houhnang, broi abuktoi rao pento phai ya khe ong ye thanng ou hing ye chung joto sipai ye tong ou. Are ba panda wo brao, aro para ni brouh rao pho chánai, krimo bai lachimo bai khe ong ye tong ou. Himba abo mairung ni khui ye tre chánai bu kroi phi ja, bola jur wo no brao chá ye ma tong ou. Are ba panda wo abo para ni lugo proja rao taoh wo buskang wo le se judi mairung mai kha mai nai sing khe bojama mairung le chung le la ya, buskang wo se judi mairung mai khe mairung kaham no chung no ri phai thou hing ye aro para ni brouh rao, brao interview lamo nrao joto no taoh wo short video bai khe ang phnuh nai. Chung ou, chini para khe Siaram para se, Joymoni Gausaba ADC village hing yag ou. Hing khe boro zaga wo chung ya khe yo mairung chung no baoh ja mi ong bo nani. Aro bo ye bo saipai nai mi joto brouh pho nuhpai ou, suda ang sa ya. Hing khe ang pho no naiphai phi nai mi, khe bo le rabo ni sle hing ye ang no pho sasaoh, ang khe ang pho nai naiphai ha, yak pho tui ye khe naiphi nai mi, obo mairung bai. Bo hing khe te ang suda ang sa ya, te brouh pho no tong ou. Bo bai bo no nai beskong lai tong mi. Hing khe bo no no chung pho khathoi ya hing ye are khe naiphi nai mi, kauboi no ong nai. Kauboi no ong nai hing ye joto are khe phi nai lai mi, bo broi bsa pho tong ou, bung pho no chá ni, ta chá khora dei se chung songlai phi ye. Naima tong kau se hing khe bo no ya khe ang khe bo naiphi nai mi, ang pho bo no aini no pho no sa tong ou. Hing khe bo khe khelai phi nai mi tong chini khe salai nai ha. Aro bo ye bo brekhe gothe nai. Aro bo ye chung nai asuh kau ni lam ni brouh bung thaih phi ya khe je baire tongnai rao sisa bo no tuitho khe ma hing ye sa chung no ma tang khe ye ri mang thou. Aro bo ye sisa bo janai mai khe ham nai. Ang khe para le mtei para ni? Para khe Siaram para khe ou. Aro bo ye bo no chung khe siya chá hoih le hang ya si khe. Aro mo ye yakgu te waiha mai phuh kare khe khephi nai mi, rabo ni mi tha. Khe nai nai di hing joto no brouh pho tong. Asuh te bang kau sa tongnai bo nang ya. Chini bo khe point tong bo ye chung bo sisa nang no janai ou. Joto brouh pho bo no nai ye sa sa neng thou. Arpho so tong tongpai kho ro pho sa ya kho. Tongpai kho ro ro pho tong khe bo kabla wo pho no sa tong kho. Ajang dai bo te sai tong kho, bo bung pho no khato sa sai tong ja mi. Akhe sing bo taoh bung pho bo no. Bono no chá ni tong na le nung pho. Ma bono no chánai no koi, nung te chá phi ni. Abo chá ni tongmo no bung pho taoh sailai phi ni mi brao poribar so nailai mi, is, ongnai ya khe le chá gothe nai kho, bo sa janai nai rana. Hing ye ongma onglai mi kau se aro ye joto. Nang houhgra zagra rao sisa bo nai ye sa neng thou. Asuh nai ro kau pai ri ha. Ong sing khe, chung joto sipai tongmo dei, miya khe phuh wo, chini Bru area wo highway, new alignment, no, road, lama, highway ri yagnaima ba panda wo Tripura government bai khe agreement sign khe laipaimo. Abo chini Bru area wo rinai hing ye agreement sign khe laipaimo taoh wo khe ri ya mani khe tre gboing jati juda lama dei khe ye tuinang ye tre juda no seih ye ri ya ha. Chini ba maimar no se chung no mai ya khe ye khe ye tui yag ou. Chini maimar ma no se beno seih ye ri ya ou. Abo ba panda wo brao highway road block khe lai ou. Himba abo road block khe lai ye, are phuh wo brao no sanang yag ou. Nokha sasni ni pore wo joto suhha nrao demand poi khemo no tui ye salai ya nai hing ye aboro wo DM rao, ADM rao phai ye saphai ou. Abo ni motoi dei yo no aro road block, highway road block khe ye tongnai rao abo no a saja ye brao yak kar ye no pherao ye phailai ha. Himba tini yo no meeting ong naima, abo meeting khe naima se tini yo cancel ong thanng ha. Are ba panda wo khna yo uchih ha meeting khe naima ba panda wo reing ye tong yag ou. Are ba panda wo ang joto nrao joto no samchumo le bo sei. Nrao joto nangkhruhlai di, nrao joto prathona bai khe nangkhruhmaimo jora wo nangkhruhlai di. Tini yo abo road block wo thanng ye tongnai rao le brao ni sah keha chouh, chouh ba panda wo chouh mi ya. Joto baro panji bai khe thang panda kaham mai le ya nai, jati development ong le ya nai. Abo jama lama ktor se judi mai ha sing khe nung ang bazar hingkhlai hingsa hachouh ka ye, no hachouh khe tongnai rao ba panda pho, tini bazar wo gre khe japang ruai ka ya mani khe lama hing phai naima ba panda wo brao sakthaih lai ye, brao demand khe mi sei. Are ba panda wo brao demand mo no chung joto nangkhruh nai nang ou. Abo demand khe ye tongnai brao souhthai chouh, chouh ba panda brao chouh mi ya. Are ba panda wo brao se abo saimo se judi mai ha sing khe chung joto nung bai aini ba panda pho kaham poto ong nai sei. Are ba panda wo abo meeting ong naima sing khe khna yo reing ye tong yag ou. Khna khe 29 se September 2021 wo brao meeting lai nai. Are ba panda wo nrao je thing zaga je zaga wo tong pho bo YouTube channel wo nai ye tongnai rao no ang request khe mchumo le bo sei. Khna yo salai naima wo, tini sorkari borkari bai, tini jang chini houhgra rao thanng ye salai thing yo, abo gyan burdi yo Isor tong sing phai ye kaham khe ye, je brao choungmo no pura khe ye sakhouhmai ye, tini sorkari borkari brao ni khaphang, brao ni sakhouhmo no khaphang dup khe khna ye boimi naima ba panda wo nrao joto no request khe ou. Brao ba panda wo prathona khe nai hing ye ang no joto no siri ou. Ong sing khe tini ni khupor le bo se ong ha sing khe, nrao nai ye tong di, ang khupor update khe phi nai. Bodei khe khupor joto suhha ang sa ye tongmaimo nrao joto nangkhruhmo bai sei. Are ba panda wo bo aini Kaubru YouTube channel no nrao subscribe khe di, like khe di, share khe di, bo channel ktor khe ong thanngmai naima ba panda wo nrao prathona khe di. Tini krung ye ang betha khe saohthaih ye tong ou, Kaubru YouTube channel pho keha government recognize ongmai naima ba panda wo, himba tini krung ye recognize ongmai ya khou. Are ba panda wo nrao ni prathona nang ye tong ou, nrao joto ni prathona bai ha sing khe ang bo Kaubru YouTube channel government recognize khe naima ba panda wo le kláima khe ongmai nai hing ye ang nrao joto no asa ktor bai khe asa ye ang nrao joto no kchaih chum sei. Khe tini ni khupor le bo se ong ha sing khe, nrao nai ye tong di, ang upload khe phi nai.